Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetêd Xwedê li ser hing û bin her cihekî hing bînerî û guhdariya me dikin xweşhal û bextewerîn xeleke ku dî li bernamê bi zelalî gihiştîne êk. Wekî diyar di xeleka borî de me behsê baweriya bi kitêbêd asmanî kir. Ev kitêbêd ku Xwedê Teala bo ser pêxemberêd xwe hinartîn û kirîne destûr û şerîet bo beşeriyetê hemiyê. Xwedê hez ketin di vê xelekê de digel mêvanê xwe Doktor Ebdulheq Akreyî mamosteyê zankoyê û gotarbêj dê behsê babetekî diyê giring kein ku her girêdaye kitêbêd asmanî ve ku ewîş babetê bawerîbûn pêxembera ev pêxemberêd Xwedê Teala hinartîn bo mirovayetiyê. Ka baweriya me ya çawa bît ev van pêxemberêd hene ev ê hatîn hinartin. Her dîsan merem û armanc li hinartina pêxemberan çi ye? Çi peywendiyek di navbera kitêbê û pêxemberan heye û digel çend pirsyarekî dî dê arasteyî doktorî kein. Belê doktor tu gelek bi xêr hatî. Doktor em bijîn baweriya pêxembera em pêşî biçîne ser hindê ka baweriya me û çawa bîtin ka Xwedî Teala armanc li hinartina van pêxemberan çi em bijîn pêxember kî ne û bo çi hatîne hinartin? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Pêxember em ku em bijîn peyamnêr yanî Rusul. Belê. Hinartiyê Rabbil Alemînî ne. Xwedê hilbijartîn ku bibine peyamnêr û bibine hinartî û bibine wasît navbeyna wî û navbeyna çi navbeyna ebdê xwe û ev kesana Xwedê Teala hilbijartîn. Sabiq ilmê Rabbil Alemînî ku ennehu ev muehhel in layanê îmanê û layanê exlaqî bo çê bo rabînê vê vê muhîmê ku Xwedê Teala difermûd Allahu yastafî minel melaîketî rusulen we minen nas her Xwedê ye îstîfa diket hilbijîrîtin il melaîketa peyamnêra û hera tifkê il mirova ji peyamnêra. Her wekî me li heleqê çûyîş me behs kirî me gotî il mezinatiya Rabbil Alemîn ye we li rehme û latfa Xwedê ye. Çunke Xwedê em ê dayîn em nehêdayîne ve ber Allah belku Xwedê rêyê nîşan me dayîn rêyet rast û rêka xirabî jê bo me destnîşan kirî. We ya melûm e Xwedê bi xwe nahêt her gel take kesekî û beşerekî û ebdekî ev ê peyamê bide te vê û axiftinê digel bike tun û çunke ne şiyanê me de em vê tewasilê digel Xwedê bikeyn. Ne şiyanê me de yê leşî, ne şiyanê me de yê yê îmanî, şiyanê me de nîne. Gel vê gunehê û gel van kêm û kosê ew ê ku di nav me de. Û her wetaf layiqî mezinatiya Xwedê nîye. Ber vê çendê Xwedê Teala hindek kesê hilbijartîn û yê tinartîn ku peyamê Xwedê bigihîne me. Ev dibêjin çi dibêjinê pêxember? El enbiya û rusul. Xwedê wextê viyay bo hikmeteke ji hikmetê tu hikmetê mezin, hikmetê ibtilayê û imtihanê we huriyet danê bi ebdê xwe Xwedê Teala Eslê beşeriyetê, eslê mirovatiyê hinate ser erdî. Belê. We fermûyî qul nehbitû minha cemî'en fe îmma ye'tiyennekum minnî huda. Hîdayet û şarezayî ji layê min ve dê bûn guhêt. Ez derekê rast nîşan gudem. Ev hîdayete û ev şarezayî bi rêka kê ye? Bi rêka hinartina pêxembera ye û digel pêxembera hinartina çi ye? Hinartina kitêba ye. Çendîn pêxember Quranê bo me behs kirîn, yê destnîşan kirîn. Heta 25 pêxembera wan navê wanî şêtatîn, navê eqwamê wanî şêtatîn, ka bo kê şatîne hinartin we mehamê wanê serekî çi bûyne yê di van pêxembera we çendîn pêxemberî dîkeş her bû me behs nehatîne kirin her wekî Xwedê Teala dibêjte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve rusulan qed qasasnahum aleyke ve rusulan lem naqsusum aleyk. Me hindek pêxembera bo te çêrokê te wanê divegêrayîn û çêrokê ummetê te wanê divegêrayîn û we teamula ummeta wan digel wan û û evê kurdî day navbeyna wan û navbeyna xelkê wan û ummeta wan me bo te divegêrayîn. Hindekî ji wan me bo te behs nekirîne. Feyden gelek pêxember Xwedê Teala ne behs kirîne. Îktîfa vanê kiriye vê ku behs kirîn ku evê ku Quranê bo me çi kirîn. Diyar kirîn û hindekî ji fermûdeyê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatîn. Hindek fermûdeyê hatîn zeîf ku pisyara Pêxemberî hate kirin sallallahu aleyhi ve sellem çend hinat yadî ne hinatin fermûd 300 û tiştek an riwayetekê fermûd 315 her wekî İmam Ehmed riwayet kirîn. Bes evin yani bo me ne hendo giring e. Em bizanîn çend din yan çend nîne. و بۆ me newa giring e em bi rastiyên ser her pêxemberekî ji pêxemberê hatîne hinartin. Çünkü ev ro yani hindek kes bigerên hez kinê ku pêxemberê wan kî bûye yê netewê wan yê qewmiyet wan nebe xelet e. Pêxember pêxemberê Xwedê ye yê hatî dînî bigehînît yê hatî peyamê bigehînît yê hatî xelkî bînte ser rêka rast. Piştî ku ladan durustî bîtin her wekî me fermûyî kana nasu ummeten wahide Xwedê Teala fermûd Qur'anê do me işaret pê da. فبعث الله يعني كان الناس أمة واحدة على الإيمان على التوحيد على الأخلاق الحسنة. فاختلفوا خلاف شبو بينهم ده اختلاف شبو عندك لا دشرك راست. فبعث الله النبيين. بل في اختلافك أو تشبي خلت على كي هناتن پیغمبر هناتن مبشرين ومنذرين. ده مزگینی بدنوان اوی کو سر راست خورا بگرنو و سر راست بشن. و ده هون کسا شیار کنه اوی کلاده و کفتین سر که خلط. الفرا دکتوران بپسوری بکن بجین آرمانج و مرم الهنارتنا پیغمبران چه یعنی چه ارکو کاریوان چه بیا؟ آیا مثلا تنه توحید بیا پرستنا رب العالمین بیا یعنی گل هنده گل توحیده کو آرمانج کار سرکی بیا و پیغمبران دستور و شریعت و ریو برنا دنیایش بیا جیانا مروفانش بیا الفرا اگر مرون کنی بده. بله. بیشک خودت حالا پیغمبر تنارتین دیف هر پیغمبری کی پیام سرکی و پیغمبری او که عبادت خودی بیت کرن. الا تعبدوا الا الله. و خودت عرض قرآن در بشت پیغمبری صلی الله علیه وسلم اذا جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. يعني پیغمبر بریونی توتین هناتن و سردمی ونی توتین هناتن و البوش ونش دي پیغمبر هنا هناتن ألا تعبدوا إلا الله. عبدينيا غير الله نكن. عبادت مفهوم خوي شامل و عام و نه مفهوم تسک و مفهوم شامل شامل عبادت خو معنا لغوی عبادت خو چماندن و چماندن خو اشکاندن بو خوده و استسلام بو امر و نهیت خوده هر بواره که بواره جیانه دا. اجا چه بابت تعاملات دیگر خوده بید، چه بابت تعاملات دیگر چون رخیته بید، چه بابت تعاملات اقتصادی بید یعنی کرین و فروت نفتشته بیتن، چه بابت اخلاقیات بن، چه بابت اجتماع بید مجتمع بیتن و همو يعني بابت احوال شخصيه بیتن نکاح طلاق افخر عبادته. اما همو چیه؟ همو عبادته مفهوم خوي عام شامل وقت فرمود الا تعبدوا الا الله. بله یا خلاص سرکی تر او عبدینیا خوده و نپیدا کرنا حوالا بو خوده، چون که چندین آیتا یاتی الا تشرکوا به شیئا، شرک بخوده نکن، حوالا بخوده پیدا نکن. نه معنی آن ده حوالا بخوده پیدا نکن بس يعني مثلا نویج دایان، مثلا ات نذور دایان و کشنا قربانی دا، نخیر ات خوف و رجاء دا، حتی حکم ویانش دا، حتی حکمیش دا. نابید انسان کسی که بینت برانبری خود حکمی وکو حکم خود لیب کد، یان ویانک بو کسی که هبیتن بو تشتی که هبیت وکو ویانا خودی آن پتریج ویانا چه ویانا خودی، يعني وقتی رب العالمین فرمود لا تجد قوما تنابین يعني كانوا بجني افنده يؤمنون بالله واليوم الاخر امام خودی هبیت رجا دیمای که يوادون من حاد الله ورسوله. ویانا وان کسی هبیت ابی کد جوتی خودی پیغمبری بکن صلی الله علیه وسلم. اینا گت یک ابی پیچونی ایمانیه، ابی دیج ایمانیه. هكذا إمام خدي پیغمبری هبیتن تو پشتوانه و کسانو به ابی جاتی خدي پیغمبری کن و تفیان و نابید ابی فإذا نقيض إيماناته. فلا لا فرمود لا تجد قوما يؤمنون. مقصد من يعني پیغمبر في مفهومياتنا كي بحثي مفهوم الشركة أم تكين أم نوبي تسكين مثلا عبادة قبر دا يعني عبادة يعني توسل عبادة صنمك يعني توسل أبا الشرك الأكبر يعني توسل باروكك يعني اعتقاد أو بيتك باروكك دي فايدة تدد يعني برك دي فايدة تدد أبا بتني الشرك نية يعني أبي كو حكم غير خودش و كو حكم خود اللي بكت و أبي كو. Ku pitir bo kesekî xwe bişkênîtin û guhê xwe pitir dete kesekî et hemû tiştekî de û îmana wî ew bît ew rastir e li şer'ê Xwedê me necê Xwedê. Ewî şirkil ekber e. Ewî çi ferqeke watif nîye li vê şirkê dike. Şikurî ku çendîn ayetê di Quranê behsê vê qediyê dikin. Pêxemberê te hatîne hinartin pitir dijatiya hemû mezherekî bikin yanî we we diyar bikin mezherekê şirkî çi mezherekê şirkî yê madî bît yanî senemperestî yan qebirperestin yan mezherekê şirkî yê menewî bît yanî însanperestin, hukimperestin xeyrî hukmê Xwedê viyan bo xeyrî Xwedê pitir heta bigete wê hindê ku tu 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 destaş Bîr û bara berdey ber viyana kesekî yan ber viyana layenekî yan ber viyana û ew layen îtirafê bi Xwedê te naketin û bi dînê te naketin û pêxemberê te nake sallallahu aleyhi ve sellem. Feyden meda Îslama te hatî behsî nehêlana şirkê kirî, behsî nehêlana şirka madî ya kirî û behsî nehêlana şirka menewî ya jî kirî û her du şirkê çi ne? Şirkê li ekber in. Pêxember bo vê hindê te tîne hinartin. Pêxember yê te tîne hinartin mubeşirîne we munzirîn. Rusulen mubeşirîne we munzirîne liella yekûne linnâsi alallâhi huccetun ba'de rusul. Mizgînder in, mizgînê dene wan ev ê ku dî pêxembera diçin û dî peyamên Xwedê diçin, wan kesa şişyar dikene ve ev ê ku la din rêka rast, da kesek sibe neyê bêjte ya Xwedê, yanî te çi pêxember bû min nehinartin û te çi peyamnêr bû min nehinartin û te rêk nîşa min neda. Ez xelet bûm min la da bes te rêk nîşa min neda. Xwedê pêxemberê xwe nartin û pêxember wextê hinartîn Çi pêxember nehinartîne bê çê bê peyam. Yanî tatîn pêxemberê hatîne hinartin bê peyam nebûyne. Yan peyama xas ya xwe ya xwe hebî yan peyama pêxemberekî berî hingî ya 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 sax kiriye ve berdewamiya dê ya sax kiriye ve. Bo bo me de xwe. Wel Qur'anê de me behsî ulul ezmî min rusul tiştên ku pênc pêxember in têne nasîn bi ulul ezmî min rusul ku em bêjin efdaltirîn pêxemberê Xwedê ne peyamberê Xwedê ne ku Xwedê ala virê kirîn çunke Xwedê ala fermû tilke rusulu feddalna ba'dahum ala ba'd Xwedê ala tefdîl e. Ev e babetek yanî qediya bo çi hatîne hinartin? Wê hatîne hinartin teqwîma rastvekirina xeletiyêt însanî bikin wek tak, wek civak, wek mujteme. Ev xeletiye çi layenê exlaqî bin, çi layenê îqtîsadî bin, exlaqiyatê îqtîsadî, her çi layenekî barê jiyanê bit. Yanî meselen Lut hat gote qewmê xwe, Ete'tûne el-fahişe. Ev fahşa hûn dikin, ma sebeqekum biha min ehedî minel alemîn. Kesî ji berî hîn got ev fahşa nekiriye. Ete'tûne zikrane. Yanî haşa nîkahê û cîmaê gel gel nêra dikin. Nêr gel nêra kin û ke bangewazî bangewaşe bo bê bo tê te kirin û teqnînî ji bo tê te kirin. Nebe ew bangêşe. Belku qanûn bo têne danan û xurtî. Fe yê hatî vê nehêl te ve. Meselen Şueyb pêxember yê hatî Tu bibîşte qewmê xwe bêjtê rêgir nebin, tetfîfê di mîzanê de nekin, sexte û sextekariyê nekin, îstîxlala xelkî nekin, yê heq bin di kirîn û firotinê xwe de. Evê hatî van tişta nehêl te ve. Newadiyê xwe de, danîştinê xwe de munker nemîn te ve. Ev tiştê ku yê xwe dan eqlê selîm dijotiyê dike. Mûsa hat, pêxember hate hinartin beramberî Fîrewnê rastiya da zordarî û zulma Fîrewnê ser ummetê dîke neyê texe. Yani Fîrewn ala fil ardî ve ceale ehleha şî'an. Rabû xelkê wê kirine parçe parçe. Ev e qewmê min nîye, ev li qewmê dîke ye. Ev e bo me yê tine dest kirin ku em yanî ew xizmetkarê di me bin. Yanî ku behsî kê behsî Benî Îsraîl ye. Ve ceale qewme ehleha ve ceale ehleha şî'an yestad'ifu taifeten minhum. Yanî tişkon nebe, zeîf dikirin. Yuzebbîhu ebnaehum ve yestehyî nîsaehum. Yanî heta Mûsa wextê hatî bangewaziya Fîrewnî kirî bo Xwedê, bo îbadetê Xwedê û perestina Xwedê di gel wê bangewaziyê bangewaziya Fîrewnî kir ku Benî Îsraîliya di gel wî binêrîtin û ne ezab det. En ersîl me'îye Benî Îsraîla we la tu'ezzîbhum. Be yanî ne bes hatiye bes bêjtê tu îbadetê Xwedê bikî. Hatiye bêjtê tu yê zulmê dikey, tu yê zordariyê dikey, ev ê zulmê dest lê berde. Zulmê neke. Fe îden pêxember wextê hatîne hinartin vî şikleyî yanî pêxemberê hatîne hinartin. Çawa berê xelkî eqîdê de bîr û bawerê de daya Xwedê her wexta di kiryara de û di emala de û di exlaqa de hemû ehwalê jiyanê de berê xelkî daya xelkî û teqwîma wan nîşa kirî ser wê hindê. Yanî rast vekirî nebe. Bangewaziya kirî bi wê hindê. Û min ew qenaeta hey. Ummeta û milleta. Manê manê bîr û bawerê îman bila em vê têbigehîn. Îman bi Xwedê û roja qiyametê û yanî ya girêdayê bi rewişt û exlaqa ve. Berhemî îmanê exlaqê ciwan e. Reftarê dirust in. Pêçewanî îmanê reftarê xirab in û exlaqê xirab e. Pêçewanî îmanê lewma Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd Men kane yu'minu billahi wel yevmil axir felyekul xeyran ew liyasmut. Men kane yu'minu billahi wel yevmil axir fela yu'zi careh. Men kane yu'minu billahi wel axir felyukrim zeyfeh. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min men bate şeb'ane ve caruhu ca'i. Yani îman rebet ketib çi ve ye? Rebet ketib exlaqî ve ye, rebet ketib harukariyê ve serçokê. Feyden pêxemberê te hatîn gel wê hindê ku dawê bû tewhîda Xwedê bikin û nemana şirkê bikin, yê te hatîn berhemê tewhîdêş xelkekî berê wê xelkî bidenê we rast vekin ev heke la dabîtin berhemê tewhîdê. Berhemê tewhîdê exlaqê ciwan e. Berhemê tewhîdê kiryarê rast û dirust in. Berhemê tewhîdê edil e. Nehêlana zûrdariyê û zulmê ye. Doktor li vêre gelekî tên û bangeşî ji bo dikin û îhtîmale gelek bisilmanê ku vijîn yê sade gehişt bîte qenaetî ji pê hat bîtin ku dîn navbera mirovî û Xwedê Teala ye. Ema ya dîke ma tê kirin ê di karûbarê dewletê de, yasayê de yanî rêvebirina karûbarê mirovan dîn wekî dibêjin bo dînî niye tedexulê tê de biket û egerê di paşvemana me em taybetî bibêjin behsê miletê xwe bikin dibêjinê çunkî em berev dînî ve çûn em berev dewletdariyê û wekî dibêjin eva ilmî û zanînî û eva ku xerbê pêşkeftina madiya ev rû dest xwe veyînayî em dîfê neçûne berin demê di paşvemay a li vêre axivina te çi ye? Pêşekî ev axivin dibe ev ev cûre axivine li kesekê misilman dernekevin. Ev ê ku li dînê xwe têgejbît, li Quranê têgejbît û li fermûdeyê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem têgejbîtin. Quran hukm e. Çendîn ayeta Xwedê Teala wesfa Quranê kirî bi ku hukm e. Hukmekê wadih e û ya aşkera ye. We emrê Pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem ku hukmî bi Quranê biket. Du ayet. Ayetekê fermûyî ve enihkum beynehum bîma enzelallah. Û ayetekê fermûyî ve enihkum beynehum bîma erakallah. Ev ê ku Xwedê nîşa te detin û fêrî te diket. Do sunneta pêxemberî ji vergê dîte be sallallahu aleyhi ve sellem. Lêre kare karek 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 ji karê pêxemberî muhîmê pêxemberî ew hukmî bi Qur'anê biket. Heke tu biçiya Qur'anê Qur'an nabêje te bes nivêjê bike. Qur'anê menzûma nîzamê yê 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 rêvebirina jiyana însanî ya mirovî kamil nîzamê danay. Li hemû buwara. Yanî heke tefsîl behs nekiribît bû te binemayê danayîn. Bû te rûs niqatê diyar kirîn. Yanî tu şêy her tiştekî hebîtin bizivîne bin wê bin wî binemayê. Me qewaidê yanî nîzamê siyasî di Qur'anê de hatîn û li fermûda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Qewaidê nîzamê yanî meselen edl. Meselen şûra. Şûra. Meselen taeta serkirdey fîma fîma fîl me'rûf. Weniye? Meselen neqd bû kê? Neqd bû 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 yê bû berpirsî îtarê çi? Îtarê şerîetî de. Emr bi me'rûfî nehîl munkerî. Çendîn ayet li Quranê behsî vê eve eve qewaidê çi ne? Qewaidê teamula siyasî ne. Eve eke siyasa daxiliye bît. Siyasa xaricî ye çendîn ayet li Quranê tên. Diyar dikin çawa Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme û bisilman dê teamulê digel xeyrî bisilmana kin. Li haletê şerî, li haletê çi? Li haletê silmê û aştiyatî de. Eve eve Quran e. Eve hukm e. Here layanê exlaqî, ayetê exlaqî pir in. Ev ê behsê exlaqî dikin. Hemû cûre exlaqa. Hemû cûre exlaqa. Here bi layanê iqtisadî, babetê bey'ê, babetê babetê rîbayê, babetê zekatê, babetê sedeqê, babetê fey'ê, babetê serwet û samana. Ev xir nîzamekê çi ye? Nîzamê iqtisadî ye. Babetê milkiyetê, milkiyeta am û milkiyeta xas û çendîn ayetê di Qur'anê behsê vê dikin, vî biwarê dikin. Doktor her çend em bi şekil wekî jin. Tewerê serekî derkevtîn bes em şên bêjin li vêre dest negirtina me bi van qiyama ve bi dirustayê dînî ve bo em vê dibêjin bo em vê dibêjin em bêjin evê ku pê evê evê ku nav Quranê de ew ku pêxember pê hatî û ew pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tatbîq kirî ev hemû dîn e. Yani wextê Xwedê Teala fermûd El yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekum l-îslame dîna. Dîn bi me'na şamil û am. Yani îbadata vergirî te ve, muamelata vergirî te ve, exlaqiyata vergirî te ve, eqaîda vergirî te ve. Naçê bîtin însan çi biket parçe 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 biketin. Feyden pêxemberî vê hindê hatîne aleyhim salatu vesselam. Fe ema ev kesî ku dibêjin dîn yani dîn navbeyna mirovî û Xwedê de ye we yê dîkeş çawa rê ve biçin ew gelek gelek şaşî û xeletî yê li babetê pêxemberî bi hinartina pêxembera têgehiştîn. Çunke me gote de çendîn pêxember xwe nehinartîne gotiye werin bes îbadetê Xwedê bikin û lê gerên bi xwe çi tîcaretê bikin natif tîcaretê bikin. Pêxemberî hatî tedexula xwe tîcareta wan de kirî. Wê gotî tîcareta wan goya xelat e. Pêxemberî hatî tedexula xwe di babetekî exlaqî de kirî. Gotî ev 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 exlaqê xirab e namî ding vê exlaqê kirî. Pêxemberî hatî tedexula xwe teamula sulteyê kirî gel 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 re'iyê wextê Mûsa hatî gotî ev zulm e tu re'iya xwe dike ev cê qebûlî niye. Ev kî gotî? Ê Xwedê li biştê vê tiştê bike. Fe karê pêxembera yê pê rabin karê nûênerê pêxembera ye. Ji ku çi ne? Ku ulema ne û her kesekê ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yani Qur'anê emrî wî kirî û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emrî kirî her tiştekê kesekê ilmek vê bît bişiketin bigihînî te ve karê xira. Doktor heb giştî li ser pêxembera em bijîn baweriya me li ser çi binema bîtin û çi baweriya me bijîn ya çawa bîtin bi van pêxembera? Belê. Pêşekî em do berî biçin behsî vê covê dema çunke hindek babetê dîke me tên. Me pêxember bo çi hatîne hinartin? Tekîd gel pêxembera namê Xwedê hatîne hinartin. Men pêxember pêtivîne ev yek do behsî vê bikin. Pêxember kîne kîne namê Xwedê digihîne me. Meqseda min felsefa îmanê pêxembera çend do giring e û çend do pêtivîye ya zarûrî ye. Xwedê nayê te nasîne ke te bi îmanê pêxemberî nebît. Tu bi rêka îmanê pêxemberî de îmanê bi Xwedê înî. Tu bi rêka îmanê pêxemberî de îmanê bi wê kitêbê înî. Îmanê pêxember ez bişte te ve kitêba kê ye? Kitêba Xwedê ye. Waniye? Eke te îman bi pêxemberê pêxemberê wê pêxemberê neyno ne yani te îman te bi kitabê şîne. Wextê te îman bi kitabê neyno yani te îman bi kê neyno? Xwedê neyno. Manzuma îmanê manzumeka pêk vegirê do hendekê teyn vên parçe parçe bikin. Vên îmanê bi Xwedê digel îmanê pêxemberan, îmanê bi hindek pêxemberan, digel hindek pêxemberan, yan îmanê pêxemberan digel kitêba parçe parçe bikin. Ev gelek gelek ya xelet e. Lema Xwedê Teala û Rebbil Alemin ji Quranê de behs kirî. Ev ê ku bibêjin yu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'din ve yuridun en yettexizu beyne zalike sebîla ulaike humul kafirune haqqa. Xwedê fermûd ev ê ku vêt îmanê bi Xwedê bînin û pêxemberan neyînin an îmanê bi hindek kitêba bînin hindeko neyînin an îmanê bi pêxemberan hindeko bînin hindeko neyînin vên parçe parçe bikin pêxember û kitêbê wî û pêxember û Rebbil Alemînî yani îmanê bi Xwedê bikene cida digel îmanê pêxembera her wekî nû kendek derkeftîne we dawê ji bo hindê dikin û bi navê wê hindê ku eno ev tekwîn e û fikrê rûn kene ve yani bêjnê ronakbîr û dibêjnê muceddid muceddid ronakbîr ev ê divên parçe parçe bikin. Dînê Merema wan çi li parçe parçe kinê? Merema wan ew xelik bêdîn bibît. Merema wan ew xelik bêdîn bibîtin. Feyden em bijme te manzuma îmanê manzumeka pêkvegirê du ye yê îmanê pêxemberî neyînît îmanê bi kitêbê ji nayînît. Yê îmanê bi kitêbê neyînîtin îmanê bi Xwedê ji nayînîtin. Feyden netîce la îman e. La dîniyet e. Ew eveş eveş merem e. Ev armanc e. Feyden hedefê êkê pêxembera meqseda min daruret êre du e. Yetlu yani Rabbil Alamin fermûd kema erselna fîkum rasûlen muhîma pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem e muhîma pêxemberê dî keniş. Yetlu aleyhim ayatina ve yuzekkihim ve yuallimhum el kitabe vel hikme. Ev şey muhîme serekî ye. Tîlaweta Qur'anê tezkiye lahinê exlaqî ve te'lîmul kitabe vel hikme. Te'lîm ci du e digel tîlawetê. Te'lîm gel wê beyanê ew pêxember sallallahu aleyhi ve sellem beyan dike. Gotina xwe bi Qur'anê ve tetbîqa xwe. Lema Rabbil Alamin fermûd di Qur'anê de ve enzelna ileyke zikre litubeyyine linnasi ma nuzile ileyhim. Muhîmata beyan e. Litubeyyine linnasi ma nuzile ileyhim ve leallehum yetefekkerun. Ev nuqtek. Ev karê pêxemberî ye. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kanu min qablu lefî dalalin mubîn. Karekî dîke pêxemberî hey pêxember bi xwe nimûne ne, qudwe ne. Gelek rênmayet Qur'anê û rênmayet kutubê semawî pêtivî çi ne? Pêtivî cîbecîkirinê ne. Kî dî bû me baştirîn şêwe cîbecî ke ser erdî? Ew ê pê hotîne hinartin ku pêxemberê Xwedê ne çûket masûm in. Lewma Ayşe wextê wesfa pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem fermûy kana Qur'anen yemşî alel erd. Yani tatbîq dikir pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Qur'anek ku tatbîqî bû ya emelî bû. Lewma Xwedê Teala fermûd leqed kana lekum fî rasûlîllahî uswetun hesene. Hemû ve pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hemû hemû layenê jiyanî ve bi hûngû pêşçav e yani uswe ye qudwe ye dîv herin. Layenê îbadetî bît, layenê teamulê bît, layenê exlaqî bît, layenê bîr û bawera bît. Sehkene pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi kiriye wê bikin. Çi gotiye guye xwe bidenê. Ehwalê wî çi bûne li dîv herin. Heke hîviya hûngû Xwedê bît yanî ku Xwedê li hûngû razî bît. Men kane yercullahe vel yewmel çi? Vel yewmel axir. Heke hîviya wî bît roja dîma wekî qurtar bît. Ve zekerallahe kethîra. Fe eve muhîmêt pêxember re. Evê tên pêxemberî ezil ken li kitêbê xeletiyeke mezin dirust ken. Ewelen ew hez ken kitêbê bêxine tefsîra tefsîra xwe bû bikin, tefsîreka ehwaî bû bikin, tefsîreka yanî em şê bijîn ya derekî bû bête kirin bin zarfê çê bin zarfê siyasî û bin zirûfê bin zirûfê ku hindek kes dirust ken hez ken bi xwe lewya nusûsa bikin û xizmeta yanî Quranê bikene xizmetkarê çê xizmetkarê hizr û bîrê xwe û xizmetkarê armancê xwe. Heke pêxemberî mewcûd bî sallallahu aleyhi ve selleme û sunneta pêxemberî ya mewcûd bî sallallahu aleyhi ve selleme tatbîqa pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme mewcûd bîtin Quran li yanî menayê nayête tehrîf kirin. Bes heke me pêxember sallallahu aleyhi ve selleme li dîrê xist Quran dihête çê? Dihête tehrîf kirin. Wel wan serdemê çûyî şêl pêxembera. Heke pêxember mewcûd ne çendîn arîşe û xîlaf çêbûn navbeyna eqwamê nav qewmê wan de xelkê wan de. Kê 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 fesil dikir navbeyna wan de? Kê hukm navbeyna wan de dikir? Ê pêxemberî wan hukm dikir. Hatibûn hukmî bikin. Ew ê pê hatine natin ew ê ku Xwedê Teala nîşe det. Dema Xwedê Teala fermûd fela ve rabbike la yuminune hetta yuhekkimuke fîma şecere beynehum. Îmanê nayên heta te dikene hekem. Thumma la yecidû fîma enfusihim haracan mimma qadeyte ve yusellimû teslîma. Belê doktor demê me di mahî ket Xwedê hez kete pisyarê di mahî dixeleka bê dadê pitir bijîn çîne di nav da gengişê li ser keyn. Cezakallahu xeyran ve barakallahu fîk. Belê rêzdaran vî şêweyê em hatine di mahîka vê xelekê. Heta xelekeka dî bimînin bin çavdêrê Xwedê de.